Башҡорт халҡының рухи мираҫы ул уйыл. Тыуған илгә ҡарата һөйөү һәм сикһеҙ һағыныу тулы оҙон көйҙө тәүге тапҡыр үткән быуаттың 20-нсе йылдарында фольклорсы Иван Салтков яҙып ала. Кантон системаһы хакимлек иткән йылдарҙа башҡорттар урыҫ ғәскәре составында походтарҙа ҡатнашҡан һәм 25 йыл буйы Рәсәй сиктәрен һаҡлау хеҙмәтен атҡарған. Ошо хәлдәр тураһында башҡорттар байтаҡ йырҙар ижад иткән. Шуларҙың береһе Уйыл йыры башҡорт һалдатының күңел кисерештәрен, уйҙарын, тыуған ерен һағыныуҙарын һүрәтләй. Уйылдың саф башҡорт халыҡ ижады ынйыһы булыуы тураһында һәр кем белергә бурыслы. Аманат журналы мөхәррирәте оҙон көйҙө башҡарыусылар флешмобына ҡушыла һәм уҡыусыларын халыҡ тарихын онотмаҫҡа, һаҡларға өндәй. Аманаттарда беҙ йырлайбыҙ башҡорт халыҡ